cicho, bycie na cichu, po cichu na chwilę. Mam taki dobry góralski kawał. Braco po weselu, pijany baca z baranem do chałupy, nie? I wracają do chałupy, patrzą się w rowie, leży dziewica. A ty dziewica, no baba tako rozwala ode mnie, nie? No, nie żyło, nie? Ale baca tam podchodzi do niej, tylko ją w kolano, baba nic. Przysłuchuje się, dycho. Dycho, nie dycho, zyło, nie zyło, portki w dół i jazda, nie? I było ją tam. Ona się nie opierała strasznie. No i patrzy się na tego swojego barana, a ty byś też chciał? A baran. Be. To dawaj, bracie, nie będę się patrzył, nie? No i baca to jest, nie bacaj, no baran se zrobił to jest to samo, co miał zrobić. No idą ku chałupie, no i baca se tak myśli, krótki śpic, no. Roz się nie obudził, a może drugi raz się też nie obudzi, wracamy się, a baran. I wracają się tam ku tej babie, baba jak rozwalono była, tak jest dalej. No i ten baca zaś podchodzi do niej, tylko ją w kolano, baba nic. Przysłuchuje się, dycho. No to jak dycho, nie dycho, zyło, nie zyło, no to portki w dół i jazda. No i zaś drugi raz zrobił, co miał zrobić. Patrzy się na tego swojego barana i... A ty byś też chciał drugi raz? A baran... No to dawaj, bracie. No i idą ku chałupie, każdy zrobił, co miał zrobić, idą ku chałupie. I baca sobie tak myśli, no jasny gwint, raz się nie obudziła, a drugi raz się nie obudziła, a może trzeci raz się też nie obudzi. Wracamy się? I wracają się tam ku tej babie, no i ta sama śpiewka. Więc podchodzi do niej, tylko ją w kolana, ale tym razem się baba przebudziła. Zaczyna się przeciągać i mówi tak. Ty spierdalaj, dawaj tego w kożuchu. Na zdrowie i za chwilę wracam do was z zabawą lokalną.